anvet bravañ pomper. Pomper. Ha. Hag a base div wech memes da foz. Ya. N'int ket evel quoi. Ar du. An div sport n'int ket evel. Aze eo istor al lochenn. E oa morse eo nemet eo eventerezh eo e-barzh hag e bidonioù esañs. Pignon. Ya. Ah, ni manege an da, ya. Manege. Ger all ebet mate... Eus ket klevet anv brezhoneg. Moien da sellet dezhañ dictionnaire zo, Ya, a-wechoù. Ni rea dictionnaire, e peus neuze gant Elwan, gant daou, gant tri. Ah ya, speurenn. Ar speurinier ret an dac'he, hag egile on lec'h ma 'mañ an nor, e oa ger gallek e oa zo, ar boks. Ah ya, ya, men dac'he oa ger gallek. Hag an amañ zo speurenn. En alar kozh. Hennezh, koulz aon eus an all, ar re zo bet graet seier, seier a vez bet kavet. Vez ar unan, aon kichen egile eus ar zo bet renevezet, dec'h ma deus lavaret din Un den er gichen hag a yoa pan deus eñ lavaret nac'het din penaos e oan, eñ deus bet anavezet anezho. Me 'm eus ket bet gwelet labourat gant seurt-se. Nann, ouais, zo kozh. An dra zo kozh-kozh. Ni n'en deus graet unan aze e-giz m'en deus an kozh-se lâret deomp penaos oan. Justamant ma kerez ar pomper a ra labour an daou-se. Ya, ya. Emañ emañ da gomañs an alar, an alar hag ar pomper o egile a ya dounoc'h bremañ e lakaer war ar bravañ. Bremañ e weler ket brezhoneg, galleg ha brezhoneg zo warnañ. Hennezh eus graet ur starn kulier e hontan. Marteze war ar poltred, war ar poltred e gwelloc'h on. Pe amañ, amañ e gwele muioc'h. Ur starn kulier. Hag an dra a vez ket kavet nemet war-dro amañ ivez, pe bro ha gwin. Ah ya. Da lakaat ar c'hoanerezh. Ya, da lakaat ar c'hoanerezh abalamour da nompas da nompas kaout ar starn e pennoù da nompas kregiñ war an atichaod nag ar patatez da da baseal brav war ar renkoù. Bro bro ha gwin e labouront gant ar gant ar c'hulier war ar c'hezeg ar re Ah ya, memes ar re a labour memes c'hoazh. stumm. Ar re a labour c'hoazh gant gant kezeg ya. Ah, des Ah oui, mais Ah ya, te... Podet war ar prevet le verluizañ. Ar prev-noz. Hein? Piv a doa graet, hein? Me me soñj me o me oa n'on ket a seizh pezh vloaz on da me soñj evit gwelian e teue aze les forêts tout aze da poent-se veze leun en aze oa en aze sacré pardon da poent-se hein e teue aze isterez a-raok aze gant basid verz traoù hag e-se en derez en noz aon da poent-se oa kleuzioù evel-just hag e zo c'hoazh Hag gwelet er gouloù e pourmen touesk an artichaod dezhañ noz kwa goude koan. Hag ar o din eo ar gomedianed a lârez artichaod hein. Du-mañ ar vuzul hag a veze gant ar mezv e veze lies e brakonier hag e veze ar fuzuilh da eno tav henadenne war ar gidon hag e veze ti kwa frañsa. Setu ma zad ya di hag an deus daou a wele dre dre ar c'hloch al lann gouloù e pourmen. Tousk an artichaod. Hag int hag ar vuzul a vez kalentenn en aer. Ar c'hi, honnezh zo nemet honnezh zo vuzul gozh, o tamm on, da nemet er gartouchenn. Ya, ya. Ha n'eo ket aes da dennañ ar maez, zo ma ket dit. Setu, pa doa tennet, evel-just. Ar c'hi a ya deuet d'ar red hag e kave dezho war al e tont war o lerc'h bennak emañ e teu d'ar red d'ar gêr eo pont ar gêr gwelet Ha gouloù ha gouloù da pourmen touz gant ar Benn ar fin on aet da welet hag oa Evel Louison, an delioù a lore gant an avel un tammig. Ya, me, hag ar bravañ tout, marteze eo ar gomedianed la e Stavod eo o doa diastenn er mestarek da c'houde o deus bet laeret e vuzul dezhañ. Peus ket bet klevet? Ah, hini Frañs, Ya. Ya, ya, ya. Na n'eo ket kozh-se. Nann, n'eo ket kozh eo da laeret anezhi, met bet on bet... Frañsa eo bet eo chaseer, bremañ eo chaseer, a-raok ober kougner, met bremañ eo chaseer fin e amzer da gomer e benn. Hag a bet e c'hastika e vuzul a-raok lein, da chaseal, goude lein poeat. Fuzuilh ebet ken. Ya atao sur. Ya, n'on ket deuet da gaer grifo. Grifo n'on ket deuet da gaer. Gwelloc'h o bet, o bet a vuzul e plas a grifo. Un istor chase neuze. A zo ivez, hag a zo gwir ivez, hag me gwelet honnezh. Da eo va zero n'on ket garadeg din eo chaseer Ma na goude brezel po ket po chiptier leun. Ah ya va. Oh là là. Leun. Alies e veze ar vuzul gantañ pa da gae yaod pe da gae melchen e lakae vuzul c'har sans erchañs da bediñ rak Ar maread ar chaserien o doa kaset o vuzulioù. En doa ket vuzulioù kalz? Nann, rak sañset an ket kas anezho da meriñ gant ar brezel. Met emañ doa ket graet, pe marteze en doa div, unan a chome en taol. Hag hemañ chom mat. Du-mañ kuzhet Ha bremañ bet e Keryaod, ha just an dervezh-se, en doa ket kaset e vuzul gantañ. Ha bet omp e tont dre ar gant an enkarr da poent-se a-greiz-tout ar c'hi a yoa un epagnol breton Diane oa e anv paourkaezh. Ar c'hi en arret mort dirak ar vojenn Alek. Oh, pareil. Met chom hag ar c'hi a lâre din-me. Me 'z on da gas ar c'harr-yod da gêr ha da gaer ma buzul. Ma difi goude wir oa erc'hat war e ched e-barzh ar c'hleuz quoi. Ah, emañ pa deuet en-dro oa ar c'hi n'oa ket boujet. Fichañ e lost ar chas pa en arret morse iskis e vo anezho. Hag Bremañ ur tri bloaz lâret din-me bon ket 'ta da roujañ un tamm an drez marteze ar c'had yelo kuit penaos 'doa ket voen da chom nemet dre lec'h ma edomp-ni kwa 'doa ket voen da vont en tu-all. Bon me roujañ un dra na loje. Sañset n'eus ket aotreet da dennañ war erc'had war e ched. An dra zo lezenn ar jaserien zo mod-se. Ah, marteze, ya. Eo, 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 eo. Hag, bremañ oa eñ war a-dreñv un tamm. Oh, man, ma gwell a ran e ziskouarn. Ha benn ar fin, ar c'had 'bouge ket tav. Oh, ma c'hiderwech. Tant pis, mont an da dennañ warni. Tennet warni. Paourkaezh. Er bouked kolo bruzulet ha tout, evel-just gant ar ploum bremañ c'holo eo bruzulet. Erc'had erc'had hag a ya oa nemet ar c'hroc'hen, diskro'hennet a lakae kolo mat. Hag eo, ya, hag eo e amezeien eo doa graet lâret eo an espres. Hag sul war-lerc'h e bourg neuze, e bourg oa brud dillo ker. O, seul hag aradeg bremañ zo staget da, da dennañ war ar gidon kolo. Paourkaezh. Hag eo e gamaradez chaserien o doa graet an taol dezhañ. Ya. Me gav din amañ eo bet graet ivez da Frañs hag da Sis Sis Tanguy gant ar chaseer. Ah ya. E graet evel ivez. Me gav din bet an taol bet ivez ya. Ah ya, me amañ amañ me me 'ma gwelet an taol-mañ. Ah me 'ma gwelet. Ha tri me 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 'ma seizh vloaz da poent-se me komprene me komprene oh 'ma ket 'ma ket mem war-dro pemp bloaz 'ma. Stamañ komprenet petra oa petra oa. Amañ Bervenniz amañ, chose da poent-se me un tamm paour ivez oc'h ober komisionoù Berven ar velo da poent-se. Hag en ur gaout un terrain un terrain de foot da poent-se oa ar fasadenn treuzek bord an hent oa bet da inauguriñ an terrain-se. Ah ya, ya. Portefeuille war an hent eno. Ah ya. Hag int dre ar c'hleuz stag ar portefeuille pa chom unan bennak a-za portefeuille portefeuille gant kuit. Ha deus bet graet pennad. Oh, ha bon, tout le monde a graet eo paotred non, pika kozh, chom bras, Louis Blanc eo. Pika chas, hein? Istor ar chas, ya. Hag honnezh zo bet war ar journal, se honnezh zo pell. Me 'ma gwelet anezhañ war ar journal, me skol Montroulez da poent-se. Setu anezhañ ur bloavezhennoù 55 pe se. O lâret war ar mean, ar chas a doa ar c'hleñved a ranker kas anezho da da bikañ da di veterinaer hanternoz diouzhtu. Le lendemain. Ah ya. Da lun diouzhtu an Kermon, an dud 'doa ket soñjet. Al lun oa an deiz kentañ miz Ebrel. An dud 'doa ket soñjet. Diouzhtu an Kermon, hanternoz, bet da bikañ chas. E a partout oa deuet chas a veterinaire a yoa medisin an anavaled a yoa lakaet kouarn ganto evel-just pa c'hengaven e lâret dezho Oh ma, gwellañ post d'ober mont da evañ banne da vi pikat. Oh, gad lod Ha war ar poent-se ivez, bep sul war vintin e Berven. Ya, ya, ya. Neuze e lâret ne vezent tiv war ar mean, e quoi, an dra ya sañset pratiquement les nouvelles officielles. Ya, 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 ya. Hag ba, ni, ni n'omp ket, evit parrez Witevede e oa, met ni omp ket e emaomp ket Witevede. Nann. Hag va zad e lâret da c'houde, bon a glevet, ma me ma bet parrez Witevede, e oa hag va hi ivez, kar Ah ben ya, ya, ya. Krediñ no graet peogwir o lavar ar Ya, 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 ya. An ave lavar ar mean ba sur la pierre. Oui, oui, le prieur public. Ya, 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 ya. E brezhoneg e lad war ar mean. Ya, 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 ya. Ya, rak me lâret din, me alies e lâret din mont d'an overn, arall den ket, an tountouned on a ya muioc'h. Kostez ruz n'en ket kalz d'an overn. Siloù mat petra o lâret war ar mean. Ah bon. Met ar poent-se e vez gazetenn bemdez e tontiez, hein? Nann, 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 nann. Nag ar post a ket da glevet ar c'heleier. Ar c'heleier e klevet e Mosse.